neqqim kan deg waddal, ad d-nawi ɣef yiwen n tournoi diɣenni, d lɛali ad terrem lwelha-nwen ɣur-s. Wakini d yiwen n tournoi i ttheggin ad t-xedmen ass n 7 novembre akini, di Buɣni, d tournoi akini i d-thegga tidukli tadelsant Ilemẓiyen n Bunuḥ, anda ad rren, ad xedmen un jubilé, tajmilt i Nini Buha akked gma-s, diɣenni un hommage i gma-s Ɛli Buha. Donc, ayakini ad d-yili deg unnar n Buɣni, dinna ara organizin ayakini, d lɛali ad terzum, ad tḥeḍrem leqdic-akini, d leqdic yesɛan lmeɛna, d leqdic lɛali, ma tebɣam ad terzum, ad twalim wayakini. Donc, ayakini ad d-yili ass n 7 novembre akini ideg nella. Nettkemmil